Dina la, jhâ' kapèkkèr, Jeng. Loh, loh. Wah, jhâman kamman tanang, Jeng. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, comment, and share yang jauh dan nyalakan loncengnya. Grining, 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 grining. Mator, thank you. What's up, Bret? Welcome back to my channel bersama saya, Bastian Stelongor Official. Ya, apa ini? Ya udah, pokoknya itu. Pokoknya channel Bastian Stelongor Official, jangan yang lain. Jadi, sekarang ini saya ini mau nge-reaction film Madura. Wah, film Madura ini adalah film yang banyak viewersnya, yang sangat lucu, yang sangat seru. Jadi, saya berkesempatan, wah, kecolo ini, kita susah banget. Berkesempatan suruh nge-reaction, ya, saya sudah pamit sama Ken Maskur, pemilik channel Mata Pena, sama Mak Tapai Humaidah, ya. Terima kasih, aduh, terima kasih Emak sama Klebun Morleke, terima kasih. Jadi langsung saja, tapi sebelum lanjut, seperti biasa namanya ini konten kreator, kalian harus subscribe, like, comment, and share yang jauh sejauh-jauhnya, nyalakan loncengnya, iya sini, ya, dan follow Instagram gue di sini. Jangan lupa di-follow, kepoin, karena nanti next time ada kaos asli Madura, kalian wajib beli, orang Madura. Oke, langsung ke videonya, kita setelin. Kalian standby, jangan ke mana-mana. Oke, Bret. Besok. Kopong lang hari ya. Yuk, videonya ini. Wah, ini bukan Prabon Madura ini. Emak sudah punya anak, Mak. Demar, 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 ya. Dul. Ta' rèng rèya sè nyama Mali, ya? Bener, Mat. Oh. Di-DM, Mat. Sumerusum, Mat, ya. Lè', bu' èntao la. Duh, ya sè lolang, upron sè lolang. Kamma de pron. Tang cinta ka kakè atau lep tolè ngala' tuh. Iya. Buk Mali yang kudu Mas Timbal penting. Are kebolo, oh, iku kelebon mulai. Apa ra, Kak? Ma' ta' sepor kepe'. Tabareng bi' sokona. Sepor kepe', kepe' ada bangun sepor ada, Mak, nomor. Kemarin pan nyoba nyaman sekali, ya. Ya, Bang, Mat. Otol keluar. Mali ya si cuek habis. Ya. Bener rasanya, Bang. Kita ngakak bareng aja, Bret, ya. Santai, santai. Kita apa, ya? Tanga tele, cak, le, ngak tapa, ero, pre, cinta, nak. Mat, kakè, Mat, Mat. Aduh, lahiran engko' kala loco kala arè, Mat, tinggal. Hèdâ, Mat, sè bâdâ ma' dinna' èghiling bhâi penthul bi' engko', Mat. Adâ' mè' pahari ya binèna hèdâ, Bun. Ya Allah, tè' lembut. Ghi' bâri' ghulâ bi' kakè, la. Agombal, agombal, rè. Pas paè' kopina. Dhu ma' ghi' bâri' ghulâ bi' kakè. Ghân ngabâs kakè bhâi langsung manis kopi rè. Ah, buri, buri, Bun. Aduh, apa? Mè' pas biri ya sè setellaghi dibini. Dhu, Pron, ya, Pron. Lah, Prabon, Pron. Ta' osa ngocol kembhângan. Bâ'na narèk kèng terro kopi, kan? Heeh, iyâ, asli. Tao, anak-anak lola ngaji, iyâ, iyâ. Oh. Cuk, kèng la karana nyaman kobâna kakè. Dâ' iyâ. Jhârèngè berri', Pron. Iyâ la, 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 toro' la jâgâ kebiyaghi la ngènom tang endi' bhâi. Hai, kala kiri kare. Yuk, Bun. Kèng marè copèn ghi' buru bâdâ, Bun. Padâ kampèng apa, kakè? Bâdâ apa, Pron? Mè' kantang èbâ kabhâr ta' nyaman, kakè. Sèngko' ghi' buru ngatèla' Bu' Mali, yâ, Bun. Yâ, embo' èkaduwi bân Dulma. Bân jhâ' kora ghunjâl mon ngoca', Pron. Sabbhâr, sabbhâr, patennang, Bun. Ènom ghâllu kopina, Bun. Malè enjoy, jhâ' kaloppaè roko'en. Jhâ' mok-ngamok deh, Bun. Patennang, jhâ' anu bi' ora' deh, yâ. Yo, lanjut. Sèngko' serius, Bun. Cora' ghâbây bâ'-ambâ'ân bân arè, Bun. Èkaduwi bi' Mat Tinggal bân Dulmawi, Bun. Ella, Ka', jhâ' dâ' iyâ. Bân jhâ' aghâjâ', Pron. Cè' sabbhâr, yâ, Bâ'. Serius engko', Bu. Cora' ghâbây Bâ' Atun namana, kana'. Entar ka pasar, Bu. Ku, Bâ'. Arapa tang embu' Mali, yâ, jiyâ mènta. Aku terpana melihatmu, Bâ'. Padâ bi' sè pajâ. Mula lagu itu kena tanah. Sabbhâr ghâllu, Ka'. Sabbhâr, Ka'. Menang bânnya' sè dâ' Ka', èpa'-gheppa', Ka'. È Madhurâ rèya, mon tarètan binè' rèya, pamolèyan, mon tarètan lakè' parembhâghân. Dhâddhi mon bâdâ pa-apa'an, kodhu nambhung jâ totoran ka engko'. Engko' kan bân embu' karè wâ'-duwâ'ân. Eppa' bân embu' la tadâ'. Jhâ' enga' jiyâ pas ta' tor-totor ka sèngko'. Jhâ', kèdingin, ya, pesan moral jâ ta' mantep. Mon tarètan lakè' jâ ghâbây parembhâghân, mon tarètan binè' ghâbây pamolèyan. Dhâddhi nga' jiyâ, sè tan-tarètan pa padâ beccè', ya, pa akor. Oke. Ongghuwân, Ka' Kefron? Iyâ, Ka' Gun. Coba tanya'aghi ka Bu Maria mon ta' parcajâ. Adâ' darah tinggi. Mon dâ' berarti la ta' nèng tabâr polè. La karebbhâ lambâ' matinggal bân Dulmawi, jâ ampon nget-nengnget ka tang embu'. Pinter, Bu. Mayu noro' engko', mayu. Jhâ' pennèng. Mayu, Ka' Gun. Dâmma'a, Ka'. Ella, jhâ' dâ' iyâ. Lè, tang embu' rowa odi' kasorang. Kampret. Mon bânnè engko' sè abhilâ, sapa polè? Mayu, Fron. Mangkat, tarètan jhâ' sakè'en, yâ. Tarètan jhâ' sakè', pas noro' pegghel. Kok iman ka bâ'na, Ka'? Aduh. Lara la soro mangkat, Ka'. Apa la dina, Pak? Èghântè engko' dâ' iyâ, Pak. Apa la dina-dina? Engko' sè ghântè mangkèn adâ' Bu Murlèkèn aja. Jhâ' kabâtèr. Dina la, jhâ' kapèkkèr, Ka'. Lho, lho. Wah, jhâman kamman tanang aja. Lako apa, Ka'? Bun, hèdâ, Bun. Lu menang bânnya', hèdâ, Bun. Bun, lako apa, hèdâ, Bun? Mè' pas buk-nyarbuk dâ' iyâ, Bun. Film-film la. Ara menang bânnya'. Kok trèma engko'. Alam nyawa. Ka'. Ara lako ara dâ' mon main film. Nyaman tok. Mara ra. Jhâ' pang-ghâmpang arespon gejala sosial. Kèdingèn. Iyâ, jhâ' engko' iyâ ta' arapa. Bânnè dâ' iyâ, Bu. Kakè rè kan tan-tarètan binè, engko' bân kakè satarètanan karo karè wâ'-duwâ'ân. Wâ' eppa' bi' embu' la tadâ'. Dhâddhi mon bâdâ pa-apa kakè kodhuna atotoran ka sèngko', Bu. Iyâ, Bu. Engko' takerjhât, mon pas ternyata kakè rèya la èganggu bi' Dulmawi bân Mat Tinggal, tapè ta' atotoran ka sèngko'. Mon engko' acarèta, pas arapa'a, Bu? Ah, yo, dâremma. Acaroghâ polana gara-gara rèya. Pesan, ah. Engko' nga' rèyana rèya sè ta' bisa acarèta apa-apa ka bâ'na. Mantep. Polana bâ'na ghun ngèdhing dâun ghâgghâr. La acaroghâ. La atopa. Engko' andi' nyabârâmpa, hèdâ, Bun. Engko' rèya lebbi èman ka bâdâna bâ'na. Aji. Tèmbhâng bâdâna engko' Aji tarètan, Ji. Mara ra kanèserrè almarhum eppa' bân embu' rowa, Lè'. Aji nga' jâ tarètan, asli. Beccè'. Satèya la bânnè jhâmanna. Ara' tan ara'. Satèya rè pa-apa ngangghuy otek. Bâ'na jâ polè, Pon. Oh, ngangan la kara-kara rèya. Lako apa tuh bâdulân bocah? Pastè pegel sakalè, Ka'. Mata-mata. Puh, nyabla udhedhâ. Ma, aram te' ngenneng, ah. Èling-jhelling mare ngajhi sel, ya. Ku adhu ana' èsosol lako apa hedhâ, Bak. La toro' ra. Apa lènjâ' yang ko' bâdâ dinna', apa tèlè sosol bi' kakè? Ya, ma' ta' èsosol, mon bâ'na mangkat ghârâng aja, ya. Apa-apa ngangghuy kekerasan. Bhender, Bang Ibu. Mayu molè, Ka'. Molè, Ka', maya, Ka'. Kok molè, Bu? Iyâ. Cerita apa, Leca? Burung cacaro. Apa-apa, Cek? Kala' moso. Oh. Ada alim bayi beri ya. Apa lè' pas lè sosok, Lè'? Jhâ' keppè', jhâ' keppè', aram ya keppè' engko'. Lho, dek lako apa, mangkat bhender-bhender. Engko' ghi' ngeppè' arè kana. Aja ana bârna. Aja ana bârna aja sang andi' ya. Apa, Bro? Ta' ghi' bâdâ dinna', Bang. Ta' ghi' dhâddhi tang ana'. Iyâ, iyâ, Bu, iyâ, Bu. Bun, selesai, Bun. Ngangan. Yuk, lawan la ngangan. Malah syuting, ghi, malah ko ngangan, heran. Oke, terima kasih, terima kasih. Us, filmnya patut diacungkan jempol ya. Jadi semuanya ya, Bret, kalian ini harus support loh, support semua kreator-kreator Madura, semuanya tanpa terkecuali. Kita saling dukung. Jangan kita ini gimana loh, jung-ejungan, jangan, itu gak boleh jung-ejungan. Yuk, kita tetap saudara, kita harus bawa nama Madura gitu. Kita harus harumkan nama Madura seperti itu, Bret. Makanya kalian ini support, jangan lupa. Pokoknya jangan lupa. Tuh. Aduh, pokoknya seperti itu ya. Terima kasih terkhususnya buat Mata Pena, Ken Maskur, Kalebun Murleka, Sekelangkong, Bret ya, Emak Tapa, Sekelangkong, Cie Emak Breti. Terima kasih sudah mengizinkan saya untuk nge-reaction filmnya, tapi saya tidak terlalu ini, karena ini adalah sebuah, anu, pembelajaran apa, ngomong apa deh. Pokoknya ngaji karena ayo, terima kasih yang sudah stay dari tadi. Ya, terima kasih banyak. Jangan lupa polè. Pokoknya jangan lupa tok. Ya udah, segini aja. Terima kasih, jika ada salah kata saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Mator, thank you. Brand.